Мәә, жігіттер, білесіңдер ме бізді не үшін жинағандарын? Жаңа директор келеді, жігіттер. Әйтеуір келді ғой, мә. Ана бұрынғы директор кеткелі қанша уақыт өтті? Айтпа, братан, бір түрлі болып кетті ғой өзі. Мектепте директор болмаған бір түрлі екен. Ешкім қарамайды, ешкім тәртіпті бақыламайды, барлығы өз бетімен. Ей, оны қойшы, мә. Кім болады екен директор? Сол қызық болып баратыр маған. Әй, кім болады дейсің сол? Бір келетінше бір костюм киіп ап, бір қақиқпаған бір шал. Ақшасы бай, шырк беткен біреу. Басқа кім болады дейсің? Так, сәлеметсіздер ме, сәлеметсіздер ме, я? Қалдарыңыз қалай? Так, балалар, саламатсыңдар ма? Молодцы, барлықтарың кепсіңдер ғой, я? Не болып жатқан білесіңдер ғой, я? Қазір жаңа директор сайланады, балалар. Сондықтан барлығымыз тәртіп сақтаймыз, ешкім шуламайды. Қазір директор кеп сөйлеп жатқан кезде ешкім жағаласпайды, жарай ма? Сұрақтарыңды содан кейін қоясыңдар. Так, балалар, мына жерде барлығы түгел ғой, так, Mortal Kombat сыныбы бар, Injustice сыныбы, так, Horror сыныбын көріп тұрмын, супергеройлар, так, Таспаққа Ниндзя, так, молодцы, барлықтарың кепсіңдер ғой, иә? Так, бірақ мен бір нәрсе түсінбей тұрмын мына жерде. Неге так кішкентай Джонни, Чаки бар? Мына жерде оқушы Билли, Тиффани неге орындыққа мініп алғансыңдар? Ой, апай, енді қараңызшы енді. Мына орындыққа мінбесек біз нені көреміз, а мына бойымызбен? Ана алдымызда тұрған темір заборды ғана көреміз, болды. Директордың түрін көре алмай қалмыз ғой. Так, балалар, ассалаумалейкум, саламатсыздар ба? Так, не болып отыр, не шум болып отыр мына жақта? Так, барлығы жиналды ма? Қалай, дайын ба барлығы? Мына жаңа директор ғой. 100% ғой. Железо, бетон сол ғой. Қарасай костюм киіп алған, мұрты бар үлкен кісі. 100% сол ғой. Сабзира, сен қатырасың бар ғой. Сонда не, костюм киіп алған, мұрты бар үлкен кісілердің барлығы директор бола ма не? Қуасың ба, біздің мектептің заучы ғой. Білмейсің ба? Так, балалар, бол, тынышталамыз. Ал мен тыңдаймыз. Қазір мынау бірер минуттардан соң енді мынау директор келеді. Сондықтан сол директорды достойно қарсы алайық, балалар. Конкрет ан жаққа біз шай не дайындап қойдық, тамақ енді енді оның сендер қатыстарың жоқ қой, ол өзіміз ғой. Бірақ сендер қазір директор келген кезде дұрыстап тәртіп сақтаңдар, жарай ма? Әй, кемпір, қалай ойлайсың, әй, кім болады екен директор, а? Мен даже білмеймін енді, бар ғой, ойыма ешкім келмей жатыр. Мына біздің мектептің директор болу оңай емес қой. Әй, қайдан білемін мен кім болатынын директордың? Қазір келеді ғой, сол кезде көрерміз. Әй, кім болса болмасын, маған не қатысы бар оның? Өз сабағымды оқып жүре беремін мен. Әй, оны сұрап отқам, қазір ана жаңа директор келгеннен кейін мына бізді көріп мектепке емес қарттар үйіне келдің деп ойлап қалмасын. Так, ассалаумағалейкумдер, қалайсыңдар, е? Так, түрлеріне қарасаң барлықтарың жиналған сияқтысыңдар ғой, е? Кім қалып қойды, барлығы түгел ма? Қарнаш? Қарнаш, е, братан, қалайсың, мә? Дану, сен директор боласың ба не? Тема, братан, мә, сен мен баяғыдан доспыз ғой біз. Мен директор? Кеттей, қумай, қой, мен мектеп оқымаған ғой даже. Мен көбейту кесесін білмеймін ғой даже. Қайда директор, қайдан кепті? Сен жай көруге келдің ба не? Таста онда, мен мына жақта адам болып саған жағынып атсам, қой сразу айтпайсың ба? Тәй, балалар, қазір сендер сұрақ қойған кезде бар ғой, бір болмайтын беталы сұрақтар қоймаңдар, жарай ма? Ақырын ақырын нақты бір керек сұрақтар қойыңдар. Болды, директор бірінші рет келіп жатыр ғой, енді мазасын алмай қойы ғой. Жігіттер, жігіттер, келді, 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 қараңдар, ана ақ джиппен келді, прикиньте, мә, джиппен жүреді екен. Сол ғой мынау, точно сол ғой мынау. Ақ джиппен дәл алдына дейін келіп, еще машина парковкаға қалдыру деген жоқ, мынау железный директор ғой. Мә, что-то шықпай тұр ғой. Өзі ұйықтап қалған жоқ па машинаның ішінде? Так, әйтеуір келдік қона мектепке. Че, бір жерден біріне ақша не шығып тұр міне? Қайда бар ақша, қайда? Дану, жігіттері, мистер Крабс? Мистер Крабс директор бола ма не? Мынау неғып директор болып жүр, е? Мынаны мен күнде тамаққа жеп жүрмін ғой. Так, саламатсыздар ма, айып етпеңіздер, айып етпеңіздер. Так, Спанч Боб, Патрик, Сквидвард қайдасыңдар, е? Өшіресіңдер ма? О, мистер Крабс, ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай? Мә, сіз біздің жаңа директорсыз ба не? Базар жоқ, мен сізді бала кезінен бері көремін ғой. Кім? Директор?
Кетей қума қайда директор? Мен Спанчбобқа келдім. Так, Спанчбоб қайдасың? Сен не жұмысқа келмей жүрсің? Мистер Крабс, кешіріңіз. Бірақ бізге осы Сега мектебі ұнап қалды. Осы жерде супергеройлар бар, Mortal Kombat сыныбы бар, хоррорлар бар, қызық. Е, қайда қызық? Қайда қызық? Е, кім жұмыс істейді? Кім ақша табады маған? Маған керегі ақша, ақша, ақша. Е, қызықсың сен, мен сонда ақшасы болам ба не? Е, Скидвард, сен не істеп жүрсің? Сен қайда жүрсің? Мистер Крабс, мен де жұмыс істегім келмейді. Мана Сега мектебі мен ойлағаннан да қызығырақ екен. Ха, ха, ха. Мына точно директор енді бар ғой. Қап-қара джип, іші ананы алтта бір беріп соғып жет. Дұрыс қой енді, жолға қойып қойған ғой машинасын қатырады. Әй, шал қайдан білесің, а? Мүмкін директор емес шығар. Жай бір жүргізу білмейтін біреу шығар. Сен қайдан білдің оны? Әй, батька не спорит, давай спорласайық онда конкретно. Әй, жарайды, спорласақ, спорласақ, давай. Кім жеңіледі, сол сникерс әпереді. Әй, мистер Крабс, талындың ба? Ха-ха, менен қашып кетем деп ойладың ба? Қайдасың, бер кел. Әне, шал айттым ғой, көрдің ба? Директор емес деп, давай, сникерс әкел. Сникерс? Ондай естіген жоқ мен, білмеймін, дым білмеймін. Әй, мистер Крабс, ана Крабс бургердің құпия формуласы қайда? Айт қанекей. Планктон, сен қанша тырыссаң да, ол Крабс бургердің құпия формуласын таба алмайсың, түсіндің ба? Ол тек менде ғана бар. Аха, солай ма? Онда жарайды, мен басқалардан сұрайым. Басқалар ол сенен естуі мүмкін. Так, халайық, маған Крабс бургердің формуласы керек. Білетіндерің бар ма? Айтыңдар, ақша берем сендерге. Әй, ол Крабс бургер деген кәдімгі анау гамбургер емес па? Оны білеміз ғой бәріміз. Не, ата, айтпаңыз. Не айтып қойын деп отырсыз ба не? Оны айтуға болмайды ешкімге. Оны тек қана мен білемін ғой. Айналайына, оны не білетіні бар? Оны барлығы біледі ғой. Я, ата, айта беріңіз, айта беріңіз. Тыңдамаңыз оны, маған айтыңыз. Біз екеуміз сізбен бизнес жасаймыз содан кейін. Әй, керек емес ол бизнестен. Жайды айта салам саған оны. Немене, булочкіні аласың да, соны екіге бөлесің, ортасына котлет саласың, огурцы, помидор саласың да, пияз саласың да, жаңа сыр қосып, кетчуп қосасың, болды. Так, ата, қайта айтыңызшы, қайта. Есіме сақтай алмай жатырмын. Так, қалай тағы? Әй, осыны сен түгір, мен білемін шал басыңмен. Айтып тұрмын ғой саған, булочкіні аласың, ішіне котлет саласың, огурцы, помидор, пияз, кетчуп қосасың, сырмен, болды сол ғой. Мә, тоқтаңыз, қалай қиын мынау масқара. Давайте, ата, былай жасайық. Сіз маған жұмысқа келіңіз, сонда бірге жасаймыз. Әй, енді қалмағаны сол еденді, делать нечего қалмаған. Тупойсың ба не, айтып тұрмын ғой саған, булочкіні аласың, котлет саласың, огурцы, помидор, сыр, кетчуп, болды, жетеді сол. Так, тоқтаңыз, қалай сонда? Так, булочкіні аламын да? Так, булочкіні, қайдан алады булочкіні? Булочкіні өсіреді ә, мен қай жерде өседі булочкіні, ағашта өсе ма? Әй, шал, таста. Мынау таза екен кәдімгі бар ғой. Мынаған бар ғой анау ролтын ба дашырак па бір нәрсе берші. Сонда істелмейді мынау, дайын суды құя алмайтын сияқты ғой. Расында да апа, дұрыс айтасыз. Мынаған неме айтпай жүр мен, айта берсем болады екен ғой. Мынау таза тупой екен ғой, есінен де сақтай алмайды екен ғой айтқан нәрсені. Жарайды, көреміз әлі. Мен сендердің түрлеріңді жаттап алдым, түсіндіңдер ма? Мен сендерге әлі келем, сендерден кек алам. Планктон ешқашан берілмейді. Сендер кімсіңдер? Маған бәрібір, супергеройсыңдар ма, Mortal Kombat сыныбысыңдар ма? Жарайды әлі, кездесеміз. Мен сендерді есіме сақтап алдым. Так, мистер Крабс, болдыңызды әңгімеңізді айтып, әңгіме айтып болсаңыз болды, давайте, бара беріңіз, бізге кедергі жасамаңыз. Қазір ұжым мен жаңа айтып жатыр маған, директор жақындап қапты, қазір кетіп қалуы мүмкін. Жарайды онда, так, Спанчбоб, Патрикке, сонымен давайте маған хабарласыңдар. Опа, мына жерге мына видеоны көруге әлемдегі ең күшті фанаттар жиналып қапты ғой. Бұл Сега Кезет каналы ма? Бәсе, достар, көрініп тұр, себебі алдыңғы видеода тағы да 2200 комментариден асты. Я, сіздер ең үздік фанатсыздар. Солардың ішінде ең бірінші боп комментарий жазған үшін Бека Мухабдин дейді,
Базар жок досым Бека Красава ең бірінші болып жазды сол комментарийдің ішінде. Одан кейінгі ең қызықты комментарияларға кезек берек. Ең бірінші кезекте Нұрлан Акимов деді. Нұрсая Жұмағалиева. Микош Кейзет. Микош Кейзет бауырымыз уже білмейм неше рет шығып атқан. Бірақ нағыз ақын екен. Одан кейін Бағдаулет Торсон. Достар, көп рахмет, комментарияларыңыз керемет. Білмейм бұндай комментарийді қайдан алатындарыңызды, бірақ комментарияларыңыз тема. Одан кейін достар, Еркебұлан Сайранбаев деген бауырымыз жас кетіпті. Мә, просто топ. Подписчигі 200 мың, 300 мыңы бар адамдар. 5-6 сағатта 500 немесе 1000 лайк жинайды дейді. Ал сен 6 сағатта 7100 лайк жинайсың дейді. Достар, мен бұған қалай жауап берем? Мен бұған тағы да сіздердің керемет комментарияларыңызбен жауап берем. Солардың бірі қазақша мультфильмдер деген аты бар бауырымыз мықты комментарий жазып кетті және сонымен қатар Асанәлі деген жігітіміз. Міне дәл осы комментарийлармен жаңағы сұрақтың барлығына жауап беруге болады достар. Ал енді әрі қарай видеоны тамашалайық. Кере жатыр, кере жатыр, болды, дайынсыңдар ма? Так, болды, маған хабар кет. Директор жақында қапты, так, барлығы өз дұрыс па? Так, стол тұр, снайпер қайда, снайпер, оң жақтағы снайпер бар ма? Все, болды, так, сол жақтағы ше? Так, все, болды, директордың қауіпсіздігі өте жоғары деңгейде болады. Так, одан кейін, барлықтарымыз не? Так, капитал сұрақ қоя бермен, түсіндір ма? Вообще сұрақ қоймай қойдар, түрімендер тұш тұрдар. Так, баннер қойылды, барлығы дұрыс. Одан кейін не? Так, забор, забор барлығы қойылды ода. Так, орындық стол барлығы бар. Так, апай, завуч, барлықтан дайынсыздар ода. Так, все, қазір өздеріңізге қараңыздар, өздеріңіз нормалсыздар ма? Аға, сіз не түріңіз мына чота? Мына галстугыңыз қисып тұр ғой, давайте дұрыстаңыз галстугыңызды. Қай директор ойды ол, мына істекпеген деп. Так, одан кейін так, барлығы жиналды ғой да. Так, дайынсыз да, сіз тоже дайынсыз да. Балаларыңызға айтып қойыңыз, бет алдыға директор мазасын алып сұрақ қоймасын. Не, вообще сұрақ қоймаңдар. Так, болды, болды, болды. Все, дайындаламыз, дайындаламыз. Болды, болды, қазір келіп. Әй, мына бір президент күткендей болды ғой. Өзі точно директор келейін деп отыр ма? Президент келетін сияқты ғой, мынаның түріне қарасам. Ой, ата айтпан, соны айтам. Мынау кәдімгідей жыртылып жүр ғой, жұмысын от души атқарып. Әй, қызық екен мыналарың, сұрақ қоймайды ма? Неге қоймайды екенбіз? Қоямыз сұрақты, еще бар. Келсін қазір, келсін. Открывай ворота, приехала суета. Базар жоқ, мынауын дерзко келді ғой кәдімгідей, считается. Мынау бір конкретно мықты директор сияқты ғой. Да, таныс, конкретно келді, әңгіме жоқ оған. Кім екен директор, мә, қызық болып баратыр, тезірек шықпай ма енді? Опа, әйтеуір келдім ғой мынау мектепке. Көптен күткен Сега мектебі. Енді бұл мектепті бірге жандандырамыз. Мә, дану, Гарри Поттер, базар жоқ. Гарри Поттер ма не? Тема ғой. Біздің мектеп енді точно дамиды. О, жігіттер, мынау дұрыс болды енді. Мына директор енді ешкімге болыспайды. Бізге де, супергеройларға да емес, өз-өзімен болады. Я, брат, ол жағы дұрыс. А то директор егер бір сыныққа көмектессе, онда ол әділетсіз болып кетеді ғой. Сондықтан мынау дұрыс шешім. Мына очкарик танисыңдар ма не? Айтыңдаршы маған да, керемет әңгіме қатысыңдар ғой. Ал оқушылар, саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Так, мұғалімдер, қалдарыңыз қалай? Барлығы жақсы ма? Балалар барлығы түгел? Все, барлығы дайын болса онда бастайық. Бастайық. Так, саламатсыздар ма? Мен бүгіннен бастап сіздердің осы Сега мектебінің директоры боламын. Менің есімім Гарри Поттер. Саламатсыз ба, директор ағай? Мә, сіздер кәдімгідей дайынсыздар ғой. Өте керемет, өте керемет. Жақсы, рахмет құрметтеріңізге.
Так, ал энди бүгүнен баштап эне директор болгондуктан мен бирден өз жумушума кирсем. Менин максатым арине биринчи кезекте осы Sega KZ мектебин дамыту. Оган барлыгыбыз бирге атсалсак, сурактарыңыз болса коюңуздар, кандай сурааңыздарыңыз бар? Эй, Ачкарге, Ачкар деп туң. Эй, Гарри Поттер балам. Эй, аны пенсияңды өсүрүндөшө, пенсиямды. Эй, жетпейт, тамакка иш кайда жетпейт? Жо, ата, ондай сурактар эмес. Мектепке байланыш сурак коюңуз. Мен сизге аким эмеспин го? Эй, айналайын, кайдан билин энди? Аким түгүл бир президент сыякта келдин го? Директор ага, асканан дурстайсыз. Бурунгу асхана жабылып калды. Жетин иштеген жок. Иә, шыны мен де. Мектепке карын ашат, а асханага барайын десем, мектепте асхана жок нормальный. Иә, бир кофе ичип отурайын десем, бир кофе ичетин жер де жок. А, сиздерге тамак ичетин жер жок па не? А, онда міндетті түрде жасап берем, уәде берем сіздерге. Так, мен ең бірінші кезекте осы тамақ пісіретін бір компанияны табам, соған ақша төлейм, содан кейін ол компания сіздерге жақсы тамақ пісіріп отырады. Ақша? Кім ақша еді? А? Ақша деген сөз бір айтты ма? Так, а? Ақша не шығып тұр очыда? Так, қайдан шығып тұр? Так, сізден шығып тұр ма? Жоқ, сізден емес сияқты ғой. Так, сізден шығып тұр ақша несі? Сізде ақша бар ма не? А, жарайды, кешіңіз, кешіңіз. Сізден емес сияқты ғой. Так, мен жаңа бір ақша береді деген нәрсені естіп қалдым ғой. Директор аға, мен дайынмын. Мектептің асханасымен мен айналысайын. Менің Красси Крабс деген бикини ботымда орналасқан рестораным бар. Мен тәжірибем жетеді. Міне, тіпті керемет, тіпті керемет. Осы мектептің айналасынан онда сізге біз белгілі бір орын береміз. Сол орынға тұрып сіз біздің балаларымызды тамақтандырасыз. Какой базар, брат? Маған тыйым болса болды ғой. Ақша төлесе болды ғой маған. Ең бастысы ақша, брат, ақша. Все болды. Так, онда ертеңнен бастап мен оны ашам. Так, Спанчбоб, сен мектепті қайдесің? Сен осы мектепте жүр. Бірақ сен маған жұмыс істе, жарай ма? Барлығына сен крабс бургер пісіресің, түсіндің ба? Все. Так, онда осы моментті пайдаланып сразу хабарландыру жасайын да. Болды, онда ертеңнен бастап мына мектептің айналасында мен өзім тамақ беретін жерімді ашам, түсіндіңдер ма? Барлықтарыңыз келіңіздер. Барлықтарыңызды күтемін, я. Так, черепашки ниндзя, сіздер обязательно келіңіздер. Мен бір нәрсе түсінбей отырмын мына жерде. Әрине, рахмет құрметтеріңізге, мына шараны жасап жатқандарыңызға, я. Бірақ неге сонша қатты дайындалдыңыздар? Мен түсінбей отырмын. Мына балалардың барлығына забордың сыртына шығарып, зачем ол? Не үшін керек ол? Мен түсінбедім. Мына столды не үшін қойдыңыздар? Мәжбүр бір нәрсе істейміз бе? Мына жақта мына баннерлер барлығын қойып қойыпсыздар. Мына балалардың барлығы сыртта тұр. Мына жерге орындық қойдыңыздар. Өзің мен отырмаймын ғой, мен не отыру үшін келдім бе? Мен жұмыс істеу үшін келдім ғой. Ең таң қалғаным, мына снайперлерді қайтесіздер? Мына кім қойып қойған? Мен не мына жерде бір ана сол жаққа тұр ғой еще. Мә, сіздер қатырасыздар. Мыналар кәдімгідей дайын тұр ғой. Мен не бір қылмыскермін ба, кіммін? Мен қарапайым директормын ғой. Мен мына жерге жұмыс істеуге келдім, соны ұмытпаңыздар. Сондықтан әрине құрметтеріңізге рахмет. Бірақ ендігәрі ондай нәрсе жасамаңыздар, жарай ма? Так, балалар, болды. Онда осы мектепті біз бірге дамытамыз. Міне достар, нағыз қызық енді басталып жатқан секілді. Себебі мектеп директоры болып сиқыршы Гарри Поттер атанды. Ендігі кезекте мектеп оқиғасы одан әрі қызық болатыны анық. Ал достар, келесі видеоны көру үшін лайк басып, комментарий жазып, Sega KZ каналына тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал аман сау болайық.